Bemidbar atau Kitab Bilangan pasal yang ke-7. Dan terjadilah pada hari Mose telah selesai mendirikan tabernakel, dia mengurapinya dan menguduskannya dengan segala perabotnya, dan mezbahnya dengan seluruh perkakasnya. Dia mengurapi semuanya itu serta menguduskannya juga. Dan para pemimpin Israel, yaitu kepala-kepala keluarga leluhur mereka, datang mendekat. Merekalah para pemimpin suku. Mereka inilah yang mengepalai orang-orang yang terbilang jumlahnya. Dan mereka membawa persembahan mereka ke hadapan Yahwe, 6 kereta tertutup dan 12 kawanan lembu, 1 kereta untuk setiap 2 orang pemimpin, dan 1 ekor lembu untuk setiap pemimpin. Dan mereka mempersembahkannya di depan tabernakel. Dan berfirmanlah Yahwe kepada Mose dengan mengatakan, ambillah itu dari mereka, agar hal-hal itu dapat berguna untuk mengerjakan pelayanan di kemah pertemuan. Dan haruslah engkau memberikan semuanya itu pada orang Lewi, masing-masing orang sesuai dengan pelayanannya. Dan Mose mengambil kereta-kereta dan lembu-lembu itu dan memberikannya kepada orang-orang Lewi. Dia memberikan 2 kereta dan 4 ekor kawanan lembu kepada keturunan Gerson, sesuai dengan pelayanan mereka. Dan dia lalu memberikan 4 kereta dan 8 ekor kawanan lembu kepada keturunan Merari, sesuai dengan pelayanan mereka di bawah pimpinan Itamar, anak Imam Aharon. Namun kepada keturunan Kehat, dia tidak memberikan apa-apa, karena pelayanan tempat kudus ada pada mereka. Mereka harus memikulnya dengan pundak. Dan para pemimpin membawa persembahan penahbisan mezbah pada hari mezbah itu diurapi. Dan para pemimpin itu membawa persembahan mereka ke depan mezbah. Dan Yahwe berfirman kepada Mose, haruslah mereka mempersembahkan korban mereka, seorang pemimpin setiap hari. Seorang pemimpin setiap hari untuk penahbisan mezbah itu. Dan dia yang membawa persembahannya pada hari pertama ialah Nahason anak Aminadab dari suku Yehuda. Dan persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, 1 ekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, 1 ekor domba jantan, 1 ekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, 1 ekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Nahason anak Aminadab. Pada hari yang kedua, Netaneel anak Zuar, pemimpin Issakhar datang mendekat. Ia membawa persembahannya, 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa. 1 ekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, 1 ekor domba jantan, 1 ekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, 1 ekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Netaneel anak Zuar. Pada hari yang ketiga, Eliab anak Helon, pemimpin keturunan Zebulon. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak
sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Eliab anak Helon. Pada hari yang keempat, Elisur anak Sedeur, pemimpin keturunan Ruben. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Elisur anak Sedeur. Pada hari yang kelima, Selumiel anak Surisadai, pemimpin keturunan Simeon. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal yang penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Selumiel anak Zurisadai. Pada hari yang keenam, Eliasaf anak Rehuel, pemimpin keturunan Gad. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal yang penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Eliasaf anak Dewel. Pada hari yang ketujuh, Elizama anak Amihud, pemimpin keturunan Efraim. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Elisama anak Amihud. Pada hari yang ke-8, Gamaliel anak Pedasur, pemimpin keturunan Manasye. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak
sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa, dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Gamaliel anak Pedazur. Pada hari yang ke-9, Abidan anak Gideoni, pemimpin keturunan Benyamin. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Abidan anak Gideoni. Pada hari yang ke-10, Ehiezer anak Amisadai, pemimpin keturunan Dan. Persembahannya ialah 1 pinggang perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Ehiezer anak Amisadai. Pada hari yang ke-11, Pagiel anak Okran, pemimpin keturunan Asyer. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, dan seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Pagiel anak Okran. Pada hari yang ke-12, Ahira anak Enan, pemimpin keturunan Naftali. Persembahannya ialah 1 pinggan perak yang beratnya 130 sikal, 1 bokor perak 70 sikal menurut sikal kudus. Keduanya penuh dengan tepung halus yang diadon dengan minyak sebagai persembahan sajian. 1 cawan emas 10 sikal penuh dengan dupa, seekor lembu jantan muda anak dari kawanan lembu, seekor domba jantan, seekor anak domba berumur setahun sebagai persembahan bakaran, seekor anak kambing sebagai persembahan penghapus dosa, dan sebagai korban persembahan pendamaian, 2 ekor kawanan lembu, 5 ekor domba jantan, 5 ekor kambing jantan, 5 ekor anak domba berumur setahun. Inilah persembahan Ahira anak Enan. Inilah persembahan penahbisan untuk mezbah di tangan para pemimpin Israel. Pada hari mezbah itu diurapi 12 pinggan perak, 12 bokor perak, dan 12 cawan emas. Tiap-tiap pinggan perak 130 sikal dan tiap-tiap bokor perak 70 sikal. Seluruh perkakas perak itu 2.400 sikal menurut sikal kudus.
ke-12 cawan emas yang penuh dengan dupa, tiap-tiap cawan 10 sikal menurut sikal kudus. Seluruh cawan emas itu 120 sikal. Seluruh kawanan lembu untuk persembahan bakaran itu ada 12 ekor lembu jantan muda, domba jantan ada 12 ekor, anak domba berumur setahun ada 12 ekor, serta persembahan sajian mereka. Dan kambing jantan untuk persembahan penghapus dosa ada 12 ekor. Dan seluruh kawanan lembu korban persembahan pendamaian itu ada 24 ekor lembu jantan muda. Domba jantan ada 60 ekor, kambing jantan ada 60 ekor, anak domba berumur setahun ada 60 ekor. Inilah persembahan penabisan mezbah setelah mezbah itu diurapi. Dan ketika Mose masuk ke dalam kemah pertemuan untuk berbicara dengan dia, maka dia mendengar suatu suara yang berbicara kepadanya dari atas tutup pendamaian yang ada di atas tabut kesaksian, di antara kedua kerub itu. Demikianlah dia berfirman kepadanya,